أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Нийсо ахь гайтира майра, халонаш хила залайра, толамна кхечира зама, Ахьмад, хьо толийра Далла, халкъана хилера маршо, ларийна къонах бакъ даржо, Делан дош лардийр ду аьлла, Ахьмад, хьо вахара телла. أحمد الحاجي، نحن Вайн паччахьо даийтина семенаш ду дона, дӀаде аьлла иштта дона. Беш ахийтина ю, ша дерг дина, хӀара дӀадехийна семена деана, Дела реза хуьлда Рамзанина а, цуьнан нанна а, Айманина. Нахана цо деш дерг доккха гӀо ду-кх. Тахана таро йоцуш, хӀара е ю йиш йоцуш бан дукха бу-кх уьш. Ӏама-Хьаьжин фонде дӀае, картол хаа шайн дера шуна. Беш яра тхан аьхке. ДӀае хӀума йоцуш Ӏаш дара со. Ткъа чӀогӀа шен метта нисделла Рамзан-Хьаьжина, Айманина, царна тӀера Ахьмад-Хьаьжина, царна массарна тӀера Дала сагӀа йойла иза. Участок яра ахийтина, дӀае хӀума йоцуш Ӏаш дара доккха гӀо Рамзанин. Дала къобал сагӀа йойла. Ахьмад-Хьаьжин фондера даийтина семенаш ду, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, иштта Рамзанца, вайн паччахьо тӀаккха, цуьнан нанас Айманис йимса а цуьнан, Дала шен дара дойла церан. Цундела хьо халкъ хенахь массо а адамийн даге хьовш болу Дела реза хуьлийла царна, цундела Айманина. Дика ву аша. Дика ду ван. Ӏама-Хьаьжин фондера картол хаа шу дӀае, хӀума яа дера шуна. Вай паччахьо дуй-кх тахана шен мухӀалла нахана дуй, шен далург дагӀар чӀогӀа ву, и Дела реза хуьлда цунна дуй-кх. Эха, эха, догӀур ю аьллера, дӀаюьйр ю аьллера, Дала мукъ лахь, дӀа а юьйр ю. Диканиг хир ду-кх Дала мукъ лахь, дуй, Дала сагӀа йойла-кх.